Үтүө күннэн Саргылана диэммин, бэйэм Сатан недвижимость вертикальга риэлтордыыбын. Любой чүөчэ любой киһи быһыытынан маннык билиҥҥи олоххо ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бэйэни булунуу, бэйэни көрдөнүү наһаа элбэх. Ол кэмнэр ол бу миэхэ сайынаара Инстаграммар киирэммин хаҥа үөрэ үөрэнэ сылдьабын. Бу Макс встречаҕа ыҥырбытыгар онно үөрэ-көтө кэлэн оттон билиҥҥи олох ирдэбилинэн диэххэ дуу бары харчы финанса өттүн хайыыбыт ыарырҕатабыт онтукабытыгар суол көрдүү бэйэбитин булуна ыйдара кэйдэрэ бу наһаа интэриэһинэй элбэх баайы карталардаах мак карта диэн ааттардаах дьэ лично бэйэм өттүнэн сүрүн боппуруостарбар үчүгэй баайпыты буллум бэйэбин сааһыланарга бэйэм холбун оҥосторбор буоларармын аас былааннарбын толкуйдаатым бу карталарынан ирдэнэммин өрө тахсыыга уолбун арыйбытыгар Сайнаараҕа улаханнык махтанабын. Бу карталары отой ис иһэр киирэн билсиһэн иһэргэ өссө били уол баар диэн буоларылар диэн курдук этэх баар. Наһаа астынным бу көрсүһүүттэн. Онно маннык элбэх көрсүһүүлэри тэрийэригэр баҕарабын. Куруук ыҥырыытыгар кэлэ туруом диибин. Кыргыттар кэлиҥ бу Сайнаара диэн визиткалаах манна буоллаҕына хас ити встреча аайы скидкалардаах, наһаа предложениялаах Отой махтанабын, оттон билигиҥҥи үйэҕэ киһи ыйдарара, кэрдэрэрэ бир ыйытыыта элбэх, эппиэккитин булуохпут диэн мин эрэнэбин. Махталлыта синээр. Спасибо.